Kinumpirmar kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Bicol na butanding ang nadukayang gadan sa baybayon kan Calabanga, Camarines Sur, kasuudma Marso 29. Sigun sa ahensya, may laba na sa 6.8 metro ang butanding, alaga da ipa malinaw sa ngunyan kung ano ang ikinagadan kaini. Nasa state of decomposition naman ang nasambit na hayop, kaya posibleng lagpas na 10 aldaw na ining gadan. Butanding, data na siya posible para makuha na ning DNA sample or maski makapag-conduct ning necropsy dahil nga ni lapa na. So that's why with the LGU coordinating with BFAR 5, nag-recommend ang BFAR 5 po na ilubong na itong butanding. So sa pagtarabangan kang lokal na gobyerno kan Calabanga, sa paagi kang opisina kang municipal agriculture, asin ang mga bantay dagat, mga residente, asin ang maritime police, nailubong po kahapon itong butanding. Piga-aram ngunyan kan ahensya kung paano nakaabot sa Calabanga ang butanding, alagad posible subuot na sa kadagatan kan banwaan nakakuha nin pagkakan ang hayop. Pagirumdom kang ahensya sa publiko, tulos na ipaaram sa mga bantay dagat asin sa nakakasakop na lokal na gobyerno in kaso makahiling nin butanding. Piglalaoman kaya ang pagpapahiling kan mga iningunya na bulan sundo sa bulan nin Oktubre. Ang mga butanding na or other cetacean na ma-entangle sa mga nets, ini po delikado siya. That's why we keep on reminding our residents, mga lokal na residente, sa mga costales na kapag igwa pong insidenteng araw kaini, i-report tulo sa lokal na gobyerno because the local government, sa local government level, igwa po kitang mga capacitated na mga technical personnel that can do the job. So, dai po basta-basta na basta lang napapaluwason sinda. So we handle them with care and importante na mailuwas ta sinda duman sa mga baklad or sa mga net because kadaklan na beses po pag na-entangle ang butanding, most likely may tendencies po siya talaga na magadan. Mientras tanto, dagos man na pigpagirumdum kan ahensya na padagos ang sa indang kampanya ngani maibitaran ang ilegalidad sa kadagatan kan Bicol. Sa katunayan, sarong parasira sa bulan Sorsogon ang ipinaprehindir kan tauhan kan Municipal Agriculture Office kaiba ang pulisya kan maaktuhan na nagagamit nin air compressor. Nakumpiska sa sospek ang bangkang di motor asin ang ginamit na ekipahe. Nasa kustodiya na kan bulan MPS ang lalaki na mahahampang sa kasong pagbalgar sa Municipal Ordinance No. 006 Series of 2007 o illegal fishing use of air compressor. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.